Kum 2019 HBA kum fate siangbawi te kan pa le thok in an rak thok i kan tuahmi Bible Conference tukum zong lunglawm tein tuah ṭhan kho ding i lam a kan hruaitu damnak kan petu kan Pathian cungah lunglawmnak tampi kan nei. Amin thangṭha ko seh. Lunglawmhnak le herhmi pahnih thum te lawng ka chim lai i cun lunglawmhnak le dang kan chim ti lai lo. Kan conference a donghnak bik zan lawnglawng ah khan kan chim ṭhan te lai i a herhmi tete ṭuanvo ngeitu nih an thanh te lai. Hi bantuk i kum fate timhtuahmi ah hin a hlei te i ṭuanvo a la domi Khrihfabu an um i tukum zongah HBC nih a hlei te i kum 2019 ṭuanvo nan laknak innka nan onnak cungah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A zungzal hi hmun hin thok a si i ka dangdang Khrihfabu sin zongah rotation in kalter sinain a biapi bik i Bible conference aa thoknak kan tuanbia zong hika Khrihfabu si tikah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun Khrihfabu ca lawng si lo, Khrihfabu kip caah khan si. Khuate ummi he khuapi ummi he kan dihlak ca ka si. Khual hi tlung dingin sawm a si lengmang nain zeitik hmanh ah khual kan tam tuk bal lo. Tukum zong Chuncung lei lungphun lei hnan le ZABC, MABC in khual zeimawzat an nei. Inn ngeitu nih ka kha a herhmi an thanh ṭhan te lai. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tutan i hi bantuk i tlam a tlin khawhnak ding caah hin kum hram thok tein cawnpiaktu sawmmi le hlasa contract tuahmi hna tlam a tling sual lai lo ti kan phang ngai nain Pathian nih lam a kan hruai i tlamtling tein an phan kho. Cucaah cun pakhat hnu pakhat ka dirter hna lai. An dihlak a dih tikah khan kutbengh in kan don te hna lai. Pakhat hnu pakhat kutbengh si loin kutbengh khan an thaba lai i cu a dongh tikah khan kan dihlak kan bengh te lai. I cawnpiaktu ah hin minung pahnih kan fial hna. Kanmah kan Lai kekte kan fa kan nau le miphun dang lakah Pathian i cawisanmi hna an si. Pakhatnak ah Reverend Dr. Hrang Zel a si i a kong tlawmpal ka chim dih hnu ah ka dirter te lai. Mah hi fa pahnih cun a chim ning te cun nupi pakhat a ti mu. Pahnih neih a duh pah i si hnga cu ka thei lo. Nupi pakhat te Pathian nih thluachuah pek cun pa fapa pakhat nu pakhat a neih hna. Amah hi a chuahnak a khua hi Ruan a si. Kanmah HB Ruan tlang an si. Falam ah BTAD hnu ah Philippine ah MD Fadi MTA le doctor degree kha doctorate degree kha Korea a dih i tulio ah hin a dih ka i Korea lei siangkai a kal hlan ah Zion ah caan zeimawzat pastor rak ṭuanmi si. Cu dih hnu ah atu hi International Church Osan timi Korea khua ah pastor a ṭuan. Laimi Khrihfabu Khrih Bible ca hrilhfiahnak ah khan Johan cakuat hrilhfiahnak a ṭial liomi ka si. Cun a nupi hi a nu le pa min ka chim zongah nan thei lai lo. Zeicahtiah cun Korea mi si. I amah hi rian tampi nei, nupi le fale khika hmun i ummi a si tik i caan a kan pek khawh caah cungah lunglawmhnak tampi kan nei, a kan dirpiak cang lai. Kut beng hlah u ria. Eh. An i lawm tuk i an beng te lai ka ti ciami ka si ko. A pahnihnak Dr. Chan Thawng Lian kan ti i Dr. Chan Thawng Lian hi nan thei lai. YouTube nan zoh ngai in cu Lian Do Dal timi kha. Lian Do Dal capo a thiam tuk i capo a thiam tuk ah hin a donghnak ah hin vei amah le mah hmanh hi a capo tuahmi aa zum an ti mu. Mah tluk tiang hin a thiammi si. UCCC US ah pastor ṭuan liomi si. Nupi le fale he US ram ah an um. Amah zong an dam tein rak phan kho nain tuzan hi kan sinah phan kho lo, program dang a neih caah khan cucu lunglawmhnak kutbenghnak kha van langhter ṭhan ko usih. Ka bia nan ngaih lo caah, keimah bia nan ngaih lo caah nanmah bia ka ngaih ṭhan. Hlasa kan sawmmi hi pakhatnak ah Miss Lalpek Tluangi ti si, Tluangte tiah kan au i Kale Ace Bethel Baptist Church i member pakhat a si i hla zong sa thiam, aw zong ṭha, pumrua tu cu chim hau lo nan mah nan hmuh te lai. I keimah he hin Rih khuadar ah Rih ah cawnpiaknak kan nei lio an rak sawm ve i ka kal hnu ah hin Rih pawl nih an ka chimhmi cu keimah cawnpiakmi zong pakhat hmanh an chim lo. Cawnpiaknak kong le kan Bible conference zong pakhat hmanh an chim lo. Amah tluang te i a sining lawng te hi thla hnih chung tar pawl nih an chim an ti. Cucaah cun HBC i kan pa le kan nu le pawl zong kha rak i ralrin deuh hau lai. A dih tikah Pathian bia tu tam deuh tang ding kan i zuam lai i a cungah lunglawmhnak tampi kan nei dir ta lai. Kutbengnak in sawm lawm si. Cun singer pahnihnak cu kanmah kan fanu Esther Zinglei Sung. Esther si a khua hi tu ka chim bantukin kan speaker he rakhat bak hi Ruantlang si ve. I Hakha Nazareth Baptist Church ah a ummi si CCU in dip a dih i a rianṭuanmi hi sia, sia kan pastor Siavan Siatling te nih baleng a ti nain chim a duh ngaimi cu a rianṭuanmi hi a ti. A helhtu pawl hodah ka thim lai ti khua a ruah cuahmah rianṭuannak a neih lio si te. Mah cu rian nganpi a neimi ka si. Kan i lawm tuk a dir lai kutbengnak in sawm dong tau si. Lunglawmnak tampi kan nei. Pathian nih lamhruai hna selaw lum chung zong lunglawm te caan kan hman khawhnak ding caah. Cun tutan ah hihi conference a dih in mission rian kan ṭuannak caah kum fate kan tuahmi Carson Gospel Team kha Khrihfabu kip ah rak tlawn i cun thawngṭha rak chim i cun mission rian ṭuannak caah thazaang kan chuah tawn ka si. Cu zong ah cun pum aa pemi kha kawl a har ngaingai. Rian le khai mah le pumpak pawcawmnak chan a si tikah cu lak bak ah khan keimah ka pum kaa pe lai thlali thlanga chung tiah kan fale pum aa pemi hi minung pariat an si. Kan i lawm taktak. Apnak tuah tikah kan E&M secretary nih an min le dangdang ka chim te lai i an cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A thlahtu Khrihfabu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. An rak dir ta lai i lunglawmhnak kut kan bengh ta lai. Kan i lawm. Ka philhmi vialte kha a donghnak ah AJS nih philh lo tian a chim ṭhan te lai. Cucaah cun a philh tiah nan ti lai lo, AJS a chiah tiah nan rak ti lai i tampi ka chim lai lo, lunglawmnak tampi kan nei. A phunphun in a kan tlangtlaktu, cun TV lei in, channel lei in, culawng silo chuncaw thaizing kiptu zong timhtuahnak nan nei. Cun khualca zongah special bangin timhtuahnak nan nei. Kan senior nih hin khualca lawng silo HBA rianṭuantu vialte zong special in rawl chuanpiak a kan timh tu hi mah tluk tiang in timhtuahnak nan neihnak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzaan i rami nan dihlak cungah kan i lawm. Caan a hmangmi kan nu le kan pale cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tutan thawngṭha chim hi a hleido tein tu kum i kum dongh tikah pengsen a la ding zong kha ṭuanvo kan pek hna i cucaah pastor dirhmun caantling rianṭuantu dirhmun khan cun pulpit cung i an dir kha a donghnak nan hmuh hna zong ka si lai. Sihmanhsehlaw damten Pathian nih nun saunak pek hna lai, thawngṭha an chim lengmang ko lai. HBA dirhmun in pengsan lami zong ṭuanvo kan pekmi hna ka si. Kan i lawm tuk. Pathian nih lam kan hruai seh. Kan dihlak kan kai hna lai. Caan zong a chim lai, caan ning tein kan kai lai. Zan pum zong kha pasarih bak hi zan pum thok a si caah hla kha paruk le cheu in an thok zongah pasarih tiang, paruk le minute 15 in an thok zongah pasarih tiang, pasarih le minute panga in an thok zongah pasarih tiang kir lai makha. Cucaah cun kan caan ning tein kal kan i zuam lai. Cawn tik zongah suimilam pakua in pakua le cheu tiang caan an kan thanh ning te khan chuah khawh, lang khawh le caan hman khawh kan dihlak kan i zuam hna lai. Hlaremh tuzaan caan zong a thiahmi tlamtling tein kan in hmuh hna. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Midang selaw cun nan sining vialte kha an vun peh len hnga nain ka peh ti lai lo. Pathian tu nih lam in hruai hna seh. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Khrihfabu le in lunglawmhnak vun langhter kan duhmi kha a si. HBC Khrihfabu hi kan dihlak Khrihfabu cu dirhmun tein nihin ni tiang a dirmi Khrihfabu a si i 2019 atutan HBA Bible Conference HBC Khrihfabu Lungbia innpi ah vun si tikah kan i lawm ngaingai. Tuzaan a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. A rak chuak kho rih lomi kan u kan nau hna cung zongah lunglawmnak vun langhter kan duhmi kha a si. HB ram chung i Bawi Khrih ah u le nau nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in HBC Khrihfabu nih nan kut kan in tlaih hna. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kan lunglawmhnak cu bia siseh law Khrihfabu i a herhmi theih a herhmi te hna pawl cu kan church secretary nih khan pehzul tein a vun langhter lai i Khrihfabu i kan i timhtuah ning tein tuzaan caan a si zongah thaizing thawk in Bible Conference a dih tiang kan dihlak Bawi Khrih ah u le nau kan si cu dirhmun tein i hawikomhnak tein caan kan i man cio khawh nakhnga nan sinah sawm kan in duhmi kha a si i Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. 2019 HBA Bible Conference a zan khatnak ah a rak chuakmi vialte Hakha Baptist Association nih kan in don hna, nan kut kan in tlaih hna ti kha a hmaisa te ah van langhter ta ka duh. Tukum hi HBC ah kan tuah lai kan ti tikah kan ruah ngaimi pakhat cu HBC cu thil thusan pakhat tal cu an chuahpi te lai ti kha kan rak ruah ciami kha a si. Zanlei ah khan kan van ra i biakinn hi kan van zoh i pakhat pa nih hihi a hmuh i saya hmanthlaknak ma si hnga a ka ti. A lo ngai tak ka ti ah si men lai lo laksawng peknak i dirnak si men lai ka ti i ka van lut deuhdeuh ka zoh deuhdeuh i khuaya hlasaknak ding caah HBA ram ah um bal lomi HBC nih nan van kan thokpiak caah kan i lawm tuk ti kha van langhter ta ka duh. Cucaah cun tuzaan hla a sa ding paohpaoh cu hika cung te ah khan na kan kaipiak nak lai hika hmunhma tein hin kan i nawl hna. Tuzaan a zan khatnak ah pulpit tlang in caan a kan hmanpiaktu kan nu le kan pa nan cungah kan i lawm taktak. Thawngṭha kan chimtu ding hi tinam in kan pa a si. Kan GS nih a chim cang bantukin hmaikum ah pension pek te dingmi kha a si. A ka timi cu siatling tuzaan thawngṭha ka chim tikah a ṭap zong ka ṭap kho men te ti. Thla rak campiak ve te hna usih. HTBC in kan mino lamhlapi in Hakha thar in khuaya in na kan rat hnawhmi cungah kan i lawm taktak. A ruang lam nai te a simi muidawh nan tei hna. Muidawh zong keimah a ka lomi lawngte zong kan i lawm ti kha van langhter ta ka duh. Tuzaan hi biakinn kan khet nga cha ko. Culawng hmanh si loin hika hin HBA ram chungin MC pastor te zong tampi na mithmai kan i hmuh hna kan i lawm taktak. Khua lei ah kir loin inn ah um loin pehzul in thaizing chuncawnnak ah siseh zan pumhnak ah siseh member lawng si loin pastor te zong pehzul in kan van i tel khawh pengnak lai ding zong kha hika hmunhma tein hin kan van in sawm hna. Thaizing chun kan caan hmannak a tlangpi in ka van langhter lai. Thaizing hi suimilam zing pakua in hika in hin devotion thlacamnak thok si cang lai. Pakua in pakua le cheu karlak devotion a si lai. Cucaah cun pariat le 45 nga ahcun hika hmunhma te ah hin hmunhma rak lak cio dingin hika hmunhma tein kan in sawm hna i pakua in pakua le cheu tiang devotion salai thaizing devotion ah kan hruaitu dingah CCU in kan lecturer Pastor Peter Hrang Lian Thang a rak si te lai. Cun pakua le cheu in 11 tiang cawnnak kan rak ngei lai. Lecture one salai i thaizing ah a vuikhatnak bik ah zei u paoh ah caan a rak hmangtu ding hi Reverend Dr. Hrang Zel Kim a rak si te lai. Anih hi nu nih teimi si Kim hi ṭhehmi si. An nu hi Kim si an ti i Hrang Zel Kim ti kha Reverend Dr. Hrang Zel Kim a rak si te lai. Cun 11 in 12 le a cheu tiang cawnnak pahnihnak kan rak peh lai i Reverend Dr. Chan Thawng Lian nih caan rak hman te lai. Cun 12 le cheu in pakhat le cheu tiang nazi pakhat chung dinhnak chuncha einak kan rak ngei hna lai i Khrihfabu nih a kan timhtuah piakmi kan rak hmang te hna lai. Nazi pakhat chung si lai. Pakhat le cheu in pahnih le a cheu tiang cawnnak a van um ṭhan lai. Reverend Dr. Hrang Zel Kim ṭhiamṭhiam si lai. Cun cawnnak pahnihnak pahnih le a cheu in pathum le a cheu tiang cawnnak a um ṭhan lai i Reverend Dr. Chan Thawng Lian a rak si te lai. Cucu thaizing suimilam zing pakua in pathum le a cheu tiang hika hmunhma ah hin kan dihlak caan kan rak hmang hna lai. Pali in paruk le a cheu tiang zanriah le pumpak caan ti kha a si. Zanriah hi hika i cawnnak ngeimi paohpaoh kan sawm hna lai ka ti natein Khrihfabu nih in ka sik sual lai. Khual lawng a sarua tiah ka ruah an rak chim te lai. I zan pumhnak kha paruk le a cheu in prayer worship rak thok kha a si te lai. Thaizan kan caan hmannak a tlangpi in ka van langhter ṭhan lai. Thaizan atu bantuk caan hmannak ah pumh ah kan hruaitu dingah Pastor Doi Sung Emmanuel Baptist Chat in a rak si te lai. Hramthok thlacam ah Buanlung area in Chat chairman, area chairman a rak si te lai. Pakhat hlasa ah Siamah Bawi Men Par Zion in a rak si te lai. Cun pakhat hlasa a van um ṭhan lai i kan sawmmi hna kan singer Siamah Esther Zing Hlei Sung a rak si te lai. Zapi ca thlacam ah Reverend Hrang Awi Nazareth pakhat hlasa um ṭhan lai kan singer Siamah Lalpek Tluangi a rak si te lai. Thawhlawm peknak si lai a karlak ah Trio Carson kan mino nih caan an rak hman te lai. Thawhlawm ca thla kan campiaktu dingah Bethel in kan pastor Pastor Thlei Tial a rak si te lai. Khuaya ah Peniel Baptist Church an rak si te lai i thaizing zan thawngṭha kan chimtu dingah Reverend Bual Sang ZABC a rak si lai i thluachuah kan petu dingah ZABC AGS Reverend Ngun Mang a rak si te lai. Cucu thaizing zan kan caan hmannak thaizing siseh salai i thaizing chun i cawnnak a rak rami paohpaoh bulletin nan ting lai, cawnnak cauk nan ting lai, a dang herhmi tete nan ting lai. Sihmanhsehlaw zan ah hitihin phawt salai loin thaizing cawnnak rak rami lawlawng pek a si lai ti kha van langhter ta ka duh. Thiang Thlarau rianṭuannak fialnak thawngin thaizing cawnnak kan ngeihnak dingmi cauk kan chuahmi zong free tein si lai. A zei paohpaoh free te si lai. Nan lungthawh si ahcun chuncaw tu na kan dangh te lai. Tutan thonghnih 19 HBA Bible Conference ah ṭuanvo ngeitu bik hi kan GSAGS si loin atu lio na hmaika i a lor taktakmi Siaceu le keimah herhmi paohpaoh na kan chimh lai. Cun hika lei ah Khrihfabu lei in kan mino pastor, Pastor Van Nuam le kan cha secretary, Pastor Nawl Bik mah an si lai. Zei nan herh paohpaoh ah HBA zong na kan chimh kho, HBC zong chimh khawh kan si. Kal umnak nan herh zongah a dangdang nan herhmi vialte HBA siseh, HBC siseh, chim in hmunkhat te ah tlamtling ngai tein rian kan ṭuanṭi hna lai ti kha van langhter ta ka duh. kan hralhmi a um sual a si ahcun chairman sinin khunhal in kan van thanh ṭhan te lai. Nan dihlak cungah kai lawm. Kan thawngthanh caan a sau deuh nain zan khatnak ca kan ruat thiam ko law Khrihfabu lei in thaizing kan ṭhutdir ning le kan cawlcangh ning kha tlawmpal te zapi sinah hun theih herhmi tete kan hun thanh ta lai. I atunai HB lei in kan youth secretary nih a hun thanh cang i cawnnak kong kha cu ka thanh ti lai lo. I zaangfahnak tein Carson Gospel Team le cun tutan ah cawnpiaktu in kan sawmmi kan siate pahnih le kan singer hna cun HBA caantling rianṭuantu kan rianṭuan hawi hna le cun Khrihfabu chungin kanmah zung staff hna kha zing suimilam 8 in 9 kar hika kan khampawng chung i kan bualrawn kam Glory eidin dawr ah khin zing suimilam 8 in 9 kar ah breakfast thawhlam kha maka kha ei ding si lai i tlamtling tein kan cah cang i i kan cah ning in aman zong liam ding a si caah zei kan ti hnga kan siate zong ka si khawh chung tein ṭhut le biaruah caan a si caah tlamtling tein suimilam 8 in 9 kar ah cun don thlah herhnak te kha cu Khrihfabu lei zong cun association lei zong in ṭuanvo kan lak ko lai caah khan nan kan telpi khawh nakhnga caan nan kan hmanpiak khawh nakhnga sawm kan i duhmi hna a si. Cun zapi chuncawnnak i aa tel hngami caah khan chuncaw ei caan cu 12 le cheu in 1 le cheu ti kha a kan thanh cang i Carson Hall ah si lai i a cawngmi a kaimi kan tam deuh si le voi hnih zong ah kan ei lai. Mah khan a leng lei in Khrihfabu dangdang in le cun khua lei in a rami khan ei hmasa lai. Cu hnuah kanmah Khrihfabu i a kai khomi kha voi hnih i a ṭhen a hauh ahcun hnu deuh ah kan ei te hna lai i dawrhlun sang kan nu le kan pa hna nih chuncaw thaw tein an kan chuanpiak lai. Cucu hmunkhat te ah kan ei ṭi te hna lai. Asinain atu i cawnpiaktu i kan sawmmi kan siate cun Carson Gospel Team tuan deuh ka hun chimmi vialte le HBC HBA caantling rianṭuantu kha cu a thawl hlei cu si lo maw, a thawl hlei cu si lo nain Glory eidin dawr ah tuan tein kan rak chimh ciami hna a si ca khika khin hmunkhat te ah ei lengmang ding kha si lai i cute cu hika hmun in hun than le hun sawm kan i duhmi hna a si. Cun pathumnak ah tu zanlei tiang i khua lei in kan sin i a phan khomi hna minung 34 nan si. Khua hra in an si. A phan ding zong tampi an um rih. Cun cu lawng si loin a phan ko na i kan hngalh khawh rih lomi tete zong nan um lai tiah kan zumh i tuzan i a phan ciami nan dihlak cungah kan i lawm. ABM sang kanmah Khrihfabu lamthlang ABM sang tiah kan timi le cun Pidota Mucu sang ah tlun inn phawt an si i chungkhar lei nih khan pakhat te nan kan ruah thiam ding a nawl kan i duhmi hna cu zing suimilam 9 in hika devotion thok ding a si cang caah zing suimilam 8 in 9 karah thaithawh pek piak khawh nan kan zuamnak lai inn ngeitu kha hika hmun in thawngthanh le theihter kan in duhmi hna a si. Zing suimilam 8 in 9 karah thaithawh pek piak khawh nan kan zuam hna lai. Cun zanlei suimilam 3 le cheu ah cawnnak cu a dih lai i a cheu cu hika in cawnnak in ka khat khat i len vah a duhmi zong an um kho. I 4 in 6 le cheu tiang pumpak caan, zanriah ei caan ti bantuk kha si caah a si khawh chung tein a tlangpi in suimilam 5 hrawng ah khin zanriah ei kha si kho seh law cucu chungkhar lei in rak kan timhtuah piak kho law ti kha hika hmun hin thawngthanh le sawm kan i duhmi hna si. Tuzaan i tlun inn phawt rih lomi tete zong thaizing lei ah phawt nan si te lai. Cu zong cu lunglawm tein kan khualtlung kan mileng nan cohlan hna nakhnga hika hmun hin thawngthanh le sawm kan i duhmi hna si. Cun thaizing i kan ṭhutdirnak ah khan hika biakinn carlei ah hin zunpi zunte kalnak ṭha tein septic tank zong um cun a thar kan sermi zong um i nu he pa he hmanṭi khawhmi a si. Cucu sirem tein luhchuah khawh si lai. Cun cu lawng si lawng khika thlanglei Shima Bila thlang ti bantuk zongah cun zung lei zongah minung kan i tet deuh ahcun a herh ningin zunpi zunte kalnak zong tlamtling tein Khrihfabu nih timhtuahmi a mi cu zong cu hmanpiak khawh kan zuam u law a tlamtling lomi um zongah Khrihfabu ah theihter kan zuam u ti kha sawm kan i duhmi hna a si. Cun pathumnak ah umkalnak he pehtlai in motorcycle a rami kan um, a cheu motor a rami kan um i motorcycle kha hika i vinyl kan tarnak atu i hman hmanthlak kan tarnak zawn ah khin hika ram a hrinnak zawn te khin motorcycle kha siseh law cun Motor car kha cu biakinn hmai zawn bak si loin parking lot kan tuahnak zawn te khan chiahpiak khawh kan zuam law. A si khawh ahcun motor kha hiti ti hmailei i a lu a hoih ah hin mei ceu he aa kah tikah ceu hei ka pawlpi cung ṭhumi hi a ceuh tawn hna. Ca cu a si khawh cun thlanglei hoih maw chaklei hoih maw ti bantuk te khan nan motor lu kha hoih piak khawh kan zuam u ti zong kha ka hmun in thawngthanh le nawl kan i duhmi hna a si. I a dangdang a herhmi kan hrelh sualmi ahcun kan thaizing cawnnak chung zong caan karlak tete ah kan thanh ṭhan lai i tlun inn kong he pehtlai zong in chungkhar lei in seh cun khua lei rami nu le pa u le nau sin zong in Khrihfabu ah a herhmi tete kan theihter ṭhan u law a phan chom ding zong tlamtling tein Khrihfabu nih tlun inn kha timhcia tein kan um ko caah a herh ning in phawtzamhnak le i don thlahnak ti bantuk te zong kan tawlrel lai ti kha nan sinah theihter kan i duhmi hna si lunglawmhnak tampi kan ngei.